Чурупчулун мандагай бүлгер бүлкүн биеседергел санга жиленне. Кинилор толугар тиха эстетикер үлелир специалисттер серге кураттан тесиригер олох сүйө көн тибит эдер жон баллар. Тесирин сайнери итинен үлелир бутускул кескелия көн несили биги корреспондент Лена Дичковская кепсир. Мындагайга быйыл кыһын 5 эдерел туспа жеренелер 5 буру эбилинне 5 саңа алахасандарда. Бы тысырын бөхөлегер ураты биле түгән болар. Тысырын сайынары тускула тақсыылақтык үлелі турара эле чақчы көхінне. Алаха дие аға бағылыға болбыт эдерел ағалара бұкурдык кепсәтілер. Бәудес оғылақпыт, онын оғылыбыт ұстары ета халқы күшке олырыбыт. 1 миллион көрілілен бейге болғаны бұдже ұлған байыз Мен бәйім бұла бұл манна бағаны ічасын ашаннега болуын. Кергенім бұла вет врач болыр. Саңа жәреметтер олтолырғыр Данил Павла пеме бар. Кені орто школы директорынан сети хилақтық үлелі олырын. Бағаны қайысты бәтерінен ты қайысты бәттін өрі көтоға бар бүт әр саналақ кейі болар. Бұйыл сетті гектарттан, сетті 10 тонна құртосқаны үйнерен ұлла. Ты хайстыбытын сайынеры чертетінен желемет оттаммыт, қарақтара оттаммыт әдер жоны көрін, ты хайстыбытын министрін бастакі солбаячы Наталья Деляева олыс астынна. Кені анан менен бұ әдер жонға сылжан аста. Бұ федеральный селевой программа устойчиво развитие сельских территорий генен бұ ижыз дейтутын қайынсқата бар. Оны там бұ екі қайынсқанын үбіленер, әдер ұялылар, әдер специалисттер ден бір қайынсқата, екіге болағаны ты сіргер оларар граждандар ден. Оны тұн де бұ өпсе қолыбыра қайда бірі дегенін программа жоннар кейлелері өттір болаққа бұ муниципалитеттарынан оңғылы бұ де оларар ұслубен тұпсары өчіртін бірі дегенен барар. Тысырыгар олорорға үлелерге олыс үшігай кәмкелі. Әйіл бұ манна мұндағайға агар кластер тұтылары бұланданар. Ты қайыстыбытығыр үлелер 10 ылы ағылан олықсы тоқпыт, желекпіт от тоқпыт ден бағылық Илья Николаев бірте қай баға саналық. Әдер әрчімнәк бағылығы тұлы түмсен, мұндағайлар ұллар қардыынан сайдыға қамсалылар. Лене Дешковская, Нүргін Пилиппов, Сақат Әлібеденеті, Чөрпчі.